Czy wiesz, dlaczego twój mózg nagle się rozpędza w momencie, gdy kładziesz głowę na poduszce? Przez cały dzień jesteś zajęty pracą, rozmowami, telefonem. Te wszystkie rozpraszacze działają jak tarcza chroniąca cię przed własnymi myślami. Ale gdy zapada ciemność i cisza, wszystkie bariery nagle znikają. Wtedy zaczyna się prawdziwy spektakl. Odtwarzasz rozmowy sprzed lat, planujesz scenariusze, które nigdy się nie wydarzą. Rozwiązujesz problemy, których nie ma, analizujesz każde słowo, które powiedziałeś dzisiaj. To nie jest przypadek, ani choroba. To sposób, w jaki twój mózg przetwarza wszystkie emocje, które ignorowałeś przez dzień. W ciągu dnia uciekasz od swoich uczuć, a noc to jedyny moment, gdy mogą się przebić. Twój umysł nie jest zepsuty, po prostu w końcu dostaje ciszę potrzebną do uporządkowania tego, czego unikałeś.